Hey guys, welcome back to another video. Eto photo bad editing or kisu kotha gom 1 minute bitor koi pela mane kotha koi pela ses koi try korim. Okay, to ami kintu photo rupot manipulation mane editing korbo bisesu photo kita prothom decide korim. Second, ma kintu background ot korim, ei background to decide korim. Third, ma PicsArt ot gopla photo edit korbo dhuniya koi background to rupot mane mobile to rupot jonto 3D look dibo bisu dhuniya koi photo to adjust kori pela erase korim. Erase korar pisot ma cloud disu karon cloud diar karon hol photo ot kiba komi ase kita hide korar karone ma cloud disu. আৰু পিছত এটো সেভ কৰি পেলা পিকচাৰটো সেভ কৰি পেলা আমি লাইট ৰুমত লৈ যাম ওকে তো লাইট ৰুমত লৈ কালাৰ গ্রেডিং কৰিছ ফাইনাল আউটপুট এটো এইটো ভিডিঅ'ৰ যদি ফুল প্ৰচেছ দেখিব মন আছে তেনেহলে গৈ পেলা মোৰ আৰু এটা সেকেন্ড চেনেল আছে সিদশাব বুলি তেহেতু চেনেলত গৈ ফুল এডিটিংৰ প্ৰচেছখিনি চাব পাৰে তলত লিংক দিয়া আছে গৈ চাওক আৰু চেনেলটোত নতুন যদি এইটো সাবস্ক্রাইব কৰি দিব লাইক কৰি দিব আৰু ভিডিঅ'টো শ্বেয়াৰ কৰি দিব পাৰিলে সেইটো চেনেলত স্পেচিয়েলি কৰিব এই চেনেলত গৈ পেলাই লাইক শ্বেয়াৰ সাবস্ক্রাইব সব কৰিব তো বাই